Halo teman-teman, hari ini Abijar mau mencari mainan lagi teman-teman. Oke, kita mau mencari mainan di mana Abijar? Di semak-semak. Yaudah yuk, let's go. Ayo. Ayo. Cepat, let's go. Wah, berhenti Pak Supir. Kita menemukan mainan. Kita menemukan Pak Supir. Wah, kita menemukan kereta api. Wah, ini kereta api. Lucu ini teman-teman. Wah, warna-warni. Kita masukin ke dalam keranjang dulu. Oke. Kita let's go lagi, Bijar. Di dalam ya. Ya. Nanti aku Kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman. Kita menemukan mainan lagi. Wah, sepertinya ini kereta api Thomas teman-teman. Warna biru. Wah, mantul. Kita masukin keranjang ajaib. Wah, ini kita mendapatkan gerbong untuk mengangkut batu bara teman-teman. Mantul-mantul. Oke, sekarang kita cari lagi teman-teman. Let's go. Wah, ada lagi teman-teman. Wah, yang ini kereta api lokomotif uap ini teman-teman. Wah, kereta api bertenaga uap teman-teman, mengeluarkan asap. Wow, mantul. Kita simpan. Wah, kita mendapatkan gerbong tangki untuk mengangkut minyak ini teman-teman. Kita simpan dulu. Yang ini gerbong untuk penumpang teman-teman, warna hijau. Wah, yang terakhir adalah gerbong untuk mengangkut batu bara teman-teman. Mantul, mantul, mantul. Ayo alo, kita cari. Mana lagi alo? Mana? Wah, iya. Ada lagi. Wah, ini kereta api apa ini alo? Warna apa? merah. Warna merah. Kereta api cepat ini, kereta api listrik. Wah, kita simpan dulu ke dalam keranjang. Kita cari lagi. Halo, let's go, let's go. Mana lagi? Mana? Wah, iya. Kita menemukan banyak sekali kereta api. Ini kereta api apa namanya, halo? Warna putih. Kereta api lokomotif Indonesia ini. Wah, ini gerbong penumpangnya teman-teman. Kita simpan dulu. Wah, mantul. Oke, kita lanjut lagi. Halo, sebelah sini. Ayo, let's go. Sini, halo. Turun. Oke, kita cari sebelah sini. Halo. Ayo. Mana? Wah, iya. Wah, ayamnya lihat. Wah, bulunya kebalik teman-teman. Wah, ada lagi, halo. Wah, ini apa ini, halo? Robot-robotan transformer. Wah, mantul. Warna apa ini, halo? Warna kuning. Wah, yang ini kereta api Thomas. Wah, warna merah teman-teman. Kita simpan dulu ke dalam keranjang. Kita let's go lagi. Mana, halo? Wah, mana? Ada dua. Wah, iya. Kita menemukan lagi kereta api Thomas. Wah, mantul-mantul. Yang ini kereta api rodanya bergerigi teman-teman, segitiga. Wah, kereta api apa ini teman-teman? Ada yang tahu teman-teman ini kereta api apa? Wah, keren sekali. Mantul. Kita simpan dulu teman-teman. Wah, sepertinya keranjang kita udah penuh, halo. Wah, kalau begitu sampai di sini dulu ya teman-teman videonya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah, halo. Dadah. Dadah.